esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igeko kwarigania ase intake ya January eyu ebwata chikosi ao bunabono Agricultural and Environment Studies, Mechanical and Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo ase ensema ya Building and Civil Engineering ngwegeli bale Plumbing, Masonry, Carpentry and Joinery, Building Technology, Civil Engineering na wigo Water Engineering ase ensema ya Computing and Informatics ngwegeli bale ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering ngwegeli bale Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology ngwegeli bale Hairdressing wigo mbabwate Fashion Design ase Hospitality and Tourism ngwegeli bale Food Production yani Cookery na wigo Food and Beverage Production wigo mbabwate course ya Driving kuchasi bali bonse baraganye kwegera kugenda Kigali asa Marieta Onkorogo James barari nyakundi e principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College eyego toka Alimongoni Kitutu Masaba North Sub County Kitutu Masaba Constituency Nyamira County. Abana baino bali ba college school ya class 8 gose form 4 batagiye universities acha teyo babere isiko ekiagara bone gase Kitutu Masaba ndobwate chikose zicheme kono cy'ubundi cyonsi. Abana ngwakana bali kibese ne serikali wetera the government scholarship mkwego bali chiloni cyo basoma wetera help higher education loans board nekibese cyo mwana nkwaye wale kirichi tutokoroka out of pocket ekyo mwana gotumia kumenye school urendagera na gwakanese nyumba akomenya tokende abana nkwaye bali chi constituency bursaries and even county government bursaries ekyo applications chirororo n'ababunge kunabono mu bungo Kitutu Masaba constituency bwana honorable Kilivu Gisairo we committee sana aso go support abana bagocha Kitutu Masaba ndege Tanganyika tabiri mu mwana ndogwense gocha Kitutu Masaba we kawe bursary in full inda abana baito January intake nagendereta abana bali bakaso school January mwakaribishwe ndogendereta na intake na application sinchigendereta asamange nabo okubatalira ase school yiga kusi obakirisi mugutasi kiramba cyabo 0743480999 kusi 0782490068. Right, karibu sana, karibu nande mwanchomo tegereli mwanchomo ligereli ando sesole kigma onsi ayone karatoka nda setwani ya Getembe wana mambia good morning. Right, karibu sana mwanchomo ligereli asensemo ni ya gatatu bona mambia karonga ntuko ira asensemo li Engambo kolende sukuru school boy umuntu mungaini nuli okwa na mangana make straight ngiye karo mugusia wata yabaye umuntu mungaini nuli okwa na mangana make amake mangana make bora rede go se go ikangbengo kwa na mangana make egerere na linko bo mungaini. You believe that? Esikati no gende tebo iko ne gende omwana ona no gende muntu mungaini nuli okwa na mangana make lakini bona bakungu barabua barabaliri ekiagera mangana bagukwa mpora no manyete ngaki watu tebete mangana alenga bagukwa tato omwana ona abwase matiri talimi oyo. Alright, mwanchumu hili karibu sana toswa Engambo tubona mambia ya Getembe sema igen tundende katuko kuira singana tubwa tabona mambia ekinyi Engambo ya Getembe imehiyumulio wiki ya Getembe da double eji netwa ya Getembe. Alright, so dakta kabisa tukuna lili magana yechinya gitali kitune sekta y'obuchenu ibintu bingi sana bya kolekande by the way hase kiro muntu na motegeli yotobwate tebona mambia
amangana naro tukotegerera twanya rigereria twebulinga nkike kiagera no siga zeti ntwaragali nyagitali chinde bodi abantu bagomete kurugali chizo mche baringo goche abantu bagomete abagwe baruire balikonyora bokoreri buisaine lakini ekeru kurigereria enyagitali irangina asuri school boy umurali Matildah guikakirmo nabwate kira gukona ibirenya gitali ine sokuru ayuru chinyagitali nchibwato bokoreri bya Onsarigo obokoreri burubo be asengencho chibesa njiyo onyande chibesa chiarue gwago chinyagitali obokoreri bware gokorubuya Onsarigo noge ndo kore mirimo besa chitayo kwa kuno no musara Onsarigo no kore mirimo bosa nonye niga Getembe munatura ayuru chida tuwe gaste go sentuma etega ki chibesa njiro kwambwatire Onsarigo chibesa nkwaye gutule bona abanyagitali kaki abanyagitali mbujana bagoma pi totally orocho nyambali gwakanu kaki umwana onyasaye akaende sukuru agasomba muna ngenderete chigasomba arafu taye gumusara umaje konde akagende sukuru agasomba umwana bw'omuntu umwana onyasaye akagende sukuru umwana Yesu Kristo norocho Onsarigo muntu ndebweseseye ngota bwati Yesu Kristo asenkoro yaye usekero muntu nabwati Yesu Kristo asenkoro yaye bono umwana onyasaye agasoma abayibuli bagechana abayibuli bagakora chikonda kumoire sukuru gaki Onsarigo maye kontebinga ki omusara ngatali koegwa Onsarigo tali koegwa boenda kwa asukuru atubekira sesa mu mishara mbyo kwa nengelia lakini gali nyagitali go ikole kwa nyarumu roiro letu nyagitali murura ali very maututi serious arwalite sana lakini muruiro process iyo muruiro gocha goikera mpaka nyarubo koreri yabe ntambe sana muruiro gatenya gitali chinsa ibere chiambutuko uche ko nyarubo gweni saa 6 ya usiku chise chire ngorocha chinyinge sana saa 2 saa 3 saa 4 saa 5 mpaka saa 6 na liago udumeu bono sukuru tukuliga umuruiro yo kerabo gulinya gitali abwata maumivu umurina bako nyakoderekero gurali mara ngora mara kurana cheke kurakoleke genda muina ali mulikiru muira nega genda ali umuriro ne bakunya kolera indi katugo nchurelia obokoreri bobo chenu bakanu chibesa burunge abanyagitali ebyogo ayo orisi koye ketogo kwana kwana chibesa sokoro indi katugo nchurelia omurori bobokoreri bobo chenu obe umuro ira konyoro bokoreri bwaye bulinga na nyagitali nagenda lakini gaki umurure kaikire nyagitali maiterero igwete buna igwete gaki Onsarigo nabo konyoro muntu akorera gaki konye abana bane baba kule abuona wikirabu umunyagitali neisa ko bataraye gukende abwerete kuminyoka immediately lakini kabano kunya gukwana kende nkire ntura kwonda pesa iga pesa nchibwa tibwa mataneke togokwanira okay aba obokoreri esinyagitali ngwikirere Matildah nkore nginga amangana kwa rada abantu promete ngeri arengere ngocha muri so kreatinga andake gosino gotaka no kwa timeti nkiarengere tu mushara bwe kiki agira chinyagitali nchirororo mishara ngochero time abantu gwakanu bale lakini mechano ni mingira si chinyagitali gati yabo ngwakwana nga chibesa okay aye sense mwa chibesa olengere tine chimshara ntubwate buna bono chinyagitali chika chirense ije chiserikali chikaunti actually chinyagitali chinyinge mensi ya Kenya niko chitenenere ne chiserikali chikaunti echobono ko yoranga marange okonyorongo bole miruboraro no kuburo kwa mariogo equipment itaisa okonyoranga chila ogotomwe laboratory kwanyoranga ebintu gete ebipimo gete tokonyara konyora kiagera reagents nchiyo wategusinya chichuba chiricho correct chisample chierire ebintu gete amariogo gete taiyo aliakogenda korenga emechando gete yani ebintu mbere bitaiya se lab kwarane wachiro mugimi ase ayo kwanere meshara ntubwate tofauti ase meshara nabo igo kuipugo se kobeka ebintu bibonete ase chinyagitali nchiro roche serikali enene na chiro choko yoranga obokoreri andake bukwira nanse kwanyorongo mubaro bw'abantu bakogenda roro ni gore igoro mono amagani y'abantu ni gari igoro mono lakini kwanyoranga obokoreri obogokya gose nyagitali ekwengerwa n'abarwaire na sinsemo yede ko yororenga enyagitali eri kwagenda andake ebintu biri ebipimo biri oganere okoreru mbari ko yara wikekerenke ikyo ko yorore chi dispensary ntobwati chinyagitali muna chiri level 2
chinyagitari chiri okonyorire nonye mwage ensemo ogotara gochoro kwanyora nga wate bu mutuku wati kwanyora mostly abantu baroro na basista gose nurses abateresa na bubako godumia kwagenda roro mutuku wati Onkorogo wate banga ende konuma lakini yesinge njobate banga bakuboli kikwariete andako mutuyu ku wati kwanyora amache yani ebintu biri bakora arigerenga na benge buna okokorera first aid kwa gugose ne chipeni kila kwagenda nyomba lakini kwagenda kwanyora bado enyagitari nero no happen kile chinchiyo. Another thing gego cha keleta inganende ngole ngingo mwacho batelo mo ligereli na binga ne mukuligeli by the way bwango yana runya gitari ya level 6 ya level 5 actually level 5 hospital level 5 mo ine gitari ya sana in fact a wheelchair eye moyo kirasinya gitari yo ono muruire tuirire umuruiro iriruga iga aga ne iriko irwachi ko ruipimo ao muruiro tali kunyara kogenda udabona ligeri muruire andaka muruiro nyori mu busakano omiete magura anyola chali tali kunyara kogenda amukunya bono mukunya kwamba no muruire no kogoro paka mukurangiri pigipigi nere kunya gonchuka ndi muruire mali chi stairs gweta muira ali apimo epigipimo amubeka igoro muira surely obokoro yobuiga ngagiye inki kogera ibintu byokorekana udwe brem wheelchair ya masi ya level 5 gaki Onsarigo tegerera ngotebi tato mwana netari asobe abanyagitari mbaroro na barabwokorora ngaki rende gose bakaigwete bobe Onsarigo igwa omuruire akore tunyagitari kakiende kondoma omanya kombori nkobugere bunigioto igioto rende na umoncho bategere katona kulire magana iga ebintu nebinge bigokorekana gali segitari andake no enaye nabokwe bowling aye kwa nubati experience ndionse what is your experience inkia yoro chigwaro lire gego korekana sinya gitari okwenda gwako minkike andake kwagenda somunya gitari usigo ikirigali nya gitari no muruire mubwate mwale mirishiringi komichoka lakini muruire hali mabututi ono mungu kogenda kogonkia okugenda maternity gali chisiringi komichuka cyabolire chige tabu kelia inkige kogera umuruiro atari kuraire wobo konya bugima mungu cyo kulige tabu kwera kurabera gali kamugole tabu mungu nonkorera ali uchiga ngujuga nali abandi mpaka ubwatani ugali esalingi sigetanda omweli yosiri mubwaye no mwana uli ali konyora kaki Onsarigo nakubwatire tato mwana ona mbona nakubwatire mbona nako fixiri Onsarigo no roje ngotebi umuruire akol ngiwasekera mama umuruire akolira kuruwa igagita kogenda kaki nkonya eromatari nsinga arinsi yo mochando okay abantu no bagerete goita gochiali abantu bagwete gochikaki nkonyeri nakule ngainatika bana bane okay omanya wikaso munyagitari komoeresari ba minto munyagitari ninyi gwete bube kaki nkonye tabatari ndochika nkoendande okay karamo beka uchigali ngukwa torero rangi witabu kia rango gentogete genda gochigalia moende moye ekwerende gose mobeke getanda keri gitambo kunya kubeka no getanda kiria koigure na igwete bube karamo beta nonye ekwerende mokuruka gaki yeyoko ya magandi bano gose epenipira bakara metero ne pempira iga gakiara tulisa kiasi harafu rero mai kurokoreki omanya ko moire merondi iyo bona anya nabo murigereti munagende ko rego jiga sokore ki okwanere pain killer ejogo kanyo bororo boli boboro ere gusumo cyano muntabwata mbere enyagitali ne rororo omoroire oumire omoroire naro umiete onyorere guse naro onyorete mu basokano egatoka nga maina chi amaino anyegeire mu omonto gosomoroire yegani gara sobororo bungi lakini ukumye kwa makonyora kwa chiri nyagitari guse ne level 4 level 5 guse level 6 kwanyaranga nonye ryogo riri epenikila eryo montara betu kukanyobororo kakera tuliza kwanyaranga ryogeriga ndiyo yes okay another thing ekero kuririe magana na yu anakera ande kwanyora ataimangana ihigwachire ganya gitari kwa iro muruiro yige ekwa mwira sinchuko to somalinga guchara konyora bakorari aje ekene bino bwate kibasugwa kana kwanyora ni muruira korera nandi gwatabiunga genda ali ulikiru ogenda iskore teliyogo bono iriso nikikwa iro muruire nyagitari ochukujiri yogo isiko okenda isiko koligia gwatabiugaga ndiyo gali ndiyo nandi no tebiri nyagitari okogenda please no tebiri asoko enda kugura otebiri genda Onkorogo chemistry okay Onkorogo chemistry no ko enda uligore kuru nandi ugocha ne list torore okay rende kwenda kwagura rende unchirende tekiagera nutagete muruiro kagwene
ensi mama ke nigikoro monchumuli tukubulinga ine aye eketukwana amagana aye sekta yobo chenu andaka sekta yobo korori bita segeta ali cheito ngakyaye kwarida mangana ya bido kibiri okorora. What is your experience mbiri byogwetera sekta ali cheito 0741 583878 0726447367 chitambe chuka tutonye kulili Onkorogo kamugu chita babujana Matildah na mangana mange sana bantu bagwetera 0741 58 38 78 0726447367 ekero tukwanira china mbecho na nirumone kero tukwanira buna chinya gitari ngakirete nga ase oyoro muliki obutambe ase wizariri obochoni busote netamanga na public health mo principal secretary Mary Mudhoni ekero ari usanga negitasini kiga lituko ria Jumamosi nigate betenga andake sokoro ama mochao korekana kurwa sabaro ira banyene okonyoranga abuna bonekero twateba bo somo tuko wati kwa minyoka enya gitari buna bono level 6 chinya gitari chiga chimanyekanete buna chi referral hospital obwane togotoka andake gwachiri usene dispensary kwa irwo bokoreri kuri ni kwanyoranga umubiro goturababia ose banyoriro muchando bwate ni gore igoro mono enya gitari gatanyare gwikekerengo keri erinde bakurikira rirube watu mwocha sinya gitari yemanyekanete buna referral lakini bono nandi kwanyoranga amo mochamange to gukora marange okorengere wate abuna bono enya gitari ya KTRH wate banga nere kwena no nere rigoro mono Onkorogo mutuko wati kwagenda KTRH abaroire mbaroro bakoreto ni ambulance abaroire mbaroro bagenda to shugulikirwa bange emergency chirifaro chire chinyinge abasubati mbaro bako kwa maka yoro mutuko wati kabuna bono nyakitali dispensary buna bono Getembe totebe eri range na sore ndio nsiriere gari yekenyoro wate bangati gominyoke KTRH konyorange ere ni ekobe ntambe baka kachinga kiwocha konyoro bokoreri konyoranga ali tukorierire kwanyarira mono sanga gona ichuma lili birengeli byako mbire biga kubatika naiga tukonera obokoresi ya gitari chito emambe ya bono 074158 0741583878 0726447367 sanga no ichuma mambia. Good morning Getembe, hello Getembe, hello 67 sanga no ichuma kwana gana itika tamba lo yes Nyamwaro twange birengeli byongo yuga kakurwa ngwaga gurugo simbi nyagugo yes bona njenga tebaiga maze egente tangani maze banyagitali mbali kurali kundikira yes the cause of the painkiller. Yes. Iko baka bara manye bengi ya ko se to bo gwata so mobere. Tamanya kurwa maliogo. Oh yes. Ike kero bana ngitari nga kungwa tundo mobere kora nge painkiller. Tai dewe to tindo munya ngitari kina amuchwa to ko ego. Ekoregana leke to kwane ntolo kwane painkiller kwa tuli kitwa kwane raboli. Tegendo kende. Na ungana gi ina introduce ndisi kinya gitari keito. Yes. Mabe ebintu kinya gitari kuroro utadeli nga giye byengere n'abantu barabange. Amaruira abujire. Abaruire babujire. Babyengere. Ushauri nenge. Tiga serikali emente ebintu enene kinya gitari kibe kinyinge. Dibaga tokwenda we ngosongo temiro tona ko we dibaro tona ko tumba nororo. Nabone ya nere kenyere gaiga etu ali va bindire kenye bosongo ndene anga ngeke ndoto beka de nganga ri baro boso kwa biyu ri ba sambo ti kwa ti vaziri ti kumenya kita no training yo so ba ri movement design ba ke kinya kita ri chance Nyamwaro mbiye mura soko mento kwira kiri abantu abayiga beruira bali okonyera bawusiro gwa bara sigitanda baganyere tobo koreri ese bench mechando ningo ko blamed abande omejanda ere ase na ronda be class management mabe roti ko mondo kanile kitali yes igai wete bobe edigiri yo bobe wete na bakoranga Nyamwaro mbuyande oyo woto kotangana nali bobe lakini oyo jongole buyaku oyo de kotangana takwo ngo emonte garaku kalera ini ngo nda tenga maybe oma goma nditi kubure mwanya kitali
asingo june ro tanga tali ngubya ko ngene kitali asingo joge graja gagenda to kurwali ku na ruwali tu ati wae mbudi koroka na manobu mu aro tutaine ngolende nga ntuko budi mo kanye kitali ruino burwai Nyamwaro Onkorogo kato mwana ne kwatebe babyengire babyengire bintu byegasi bintu byokore imirimo nyagitali abaru ile twabyengire okay oli gerikero monto garuwali tu igobona barura bwete babwatu Right, asante sana. Mimi leo mwanchumuli mbona mambia 0741583878 kwa ngone tubona mambia aye yatuko kwa na kwa yero lile Getembe hello Getembe noga yes watire ibukiete se nata nyandutu ndakomo kwa ngebe libya umonene kwa rele atuko kwanira mo la yimo tanda to wata tunya gitari mono yes oyino rotorote na wata dire gota ko na banta gerete ko venda ke gitari no tana wata bo vende ndende sekenda tikoro bana no nyine sindani ngata tena no wata ke saketa bu ni ko be sindani yen sindani ko vendo ni ko tira sekenda yore to ko be sindani okay oyo no romo tanda to wata pana kabisa tunya gitari ko itoka na ande bona banyagitari bona tawamene ko nyoro ko ande nyagitari ko nyumu nyagitari amugiye tora se nyagitari ngi ko banyagitari babere eta tera banyagitari bamene to wate ate disenta banyagitari no nyemba tano sisi na limu tande ora bakapea all right yes Mimi sana nditi Nathan abona mambia sinchibirigari byako Onsarigo yes Onsarigo akitali bubo mwana one bono roche chinyagitari ekere cyabere kabirije chinyagitari rende cyabere bono ibintu byakeire bono ngotokura umugote serikali eto mentere ibintu gigaria ase chinyagitari igere gosento chikubwenera bono rochaye omanya gotagote nga bintu bye nyagitari abantu babyengeire bono ndio nabo toko byengere kiagera abarwiri na baruna abangi bono serikali ndi rori aronga yererigiriti etwani ya Getembe ngiri byabona mande good morning hello Getembe twaikire igali sibyore wakire yes anyandali ya igali tinasirebe karibu sana kunga birengeri byambiri bebika okay ndina la baiga manyina bakwana nyagitari omoto wati gusende wokoroma Aja wateri mnyagitari gagingo kwana mnyawatari karata watiri aringo kororande oire na watiri mario vanya goseka mario mogeiro matogwera ari getanda iguru gosaya mario nga goseka ari geiro mario kwa mnyagitari mario bonto kwati ngenda kenne sirigete kine kiabo manyete Igo wana nena keroma opala na nande muna utikoli keru wamya watena na chitasa anyatara na tagenda na cha Igo bakora dumia morwaire ara be kuna ne getanda bara morigere liba manya kuna go process bali ba mabo anyara ba morwaire kule igo wana manya kitali mba wata mabo ine baba oyo bwate eke mestri sikai ngakyo taitabe Mana bakimba tatavirene amaria chiveserende ne chakingwa bana. Okay. Aya Onkorogo. Onkorogo? Baba tebe hili. Mapema. Matildah wite birengeri byabanginga vile yani inga omuntu nkogendale ese process iriyo kunya gotomu gendeke osiyo bugima uno na kitukubulinga inkyuka gatigende gokolekana eligero busira butuka SC sector chobo chenu na namono asiyitali chito intuna omugusi enekinga omurweiro yo kwa enekinga omurweiro chira nyigitali nyiro busira bobo gweni obuya isi kutuka nga umuruli nuro bikiru umurweire bayiri musani ono yomakangambi kurwensigete ya German agotobenga chisi chiri chiabo rabu ijira nibo bwato muruli wosure gusiga sigero murere kera chi ngitali onyora abanyagitali bari nyagitali yose 10 unumuruli oliacha bonsi bibakwimuka baminyokani bonsi kwa ene kimuruli bamokonyire ajide kaibere ga bakole mangana muruli yente ingiranya lekane ga Kenya
tinya gitari nchiengeira maine buna bagoteva tinya gitari abarwire na bangi kyagere kroko ena no tinya gitari chinde chose especially Monday to Friday konyora nga abantu ona bangi sana umubarori goro muno bono konyorore nga tinya gitari nchiroro no nyekero emergency cases chigoso okonyora nga abantu batakire go udumiwa ose batagete udumeri okorerwa muno ebara bangi bono yabetere baka bali no nye emergency wings okonyora nga no abarori bagotumba ne kubakubikuse babere kero kuri tinya gitari chito no nye busonga iga okonyora nga abantu baumire ose ononye buno mubasoka no ise ko buno ibo molero kuse baraiga okonyora nga nyagitari yengeirwe nchiragete abanyagitari batema gose gaseka gose kwanyora nga mbobwati nonye equipment chiribono twakwanira nonye enchira barabwani no abarwire bari banyare ko babeka bya singe chokonyora nga nyagitari neire ose serikali tebwato geti chibese chise ine chokoleta equipment chinde chisalegete nchiranyara korosibwa echinda amalio gogo sena kairete taranyara ko mbaranyara kana ndi kubeka ko se komenta stock yende bono ko yoranga emechano ne mengira sitinya gitari actually buna igagusi yo monto isoko nyora emergency na bogo kongeru sana yo keto kenga kubwate ondo manyetoro munya gitari orako obo koleri bwabwango na ndiburu bwabene yani otwale personal doctor lakini kwa kenda chi public health center soko yoranga emechano ne raro bado obokoleri tibora babiego na nde na nyorete ekesi ekemo kyalenge ko ba handled omuriro yo mo subati actually omo subati nyaroka nali agonkire lakini gatoka ngasinya gitari gachitaga akayegwo bokoleri tabekire buya omonto umire ochire gitari gusene level 4 osonirwe tasoniriye buya yabetereringa nande kirakwira nanga kwanyora ngomonto yugo chakire go cyane gose lioteriri achakire koleto mo cyane nande yabetere nanda minyo kubone nyagitari eri igorake are tubuna bono level 6 ega kwanyora nga nonyo bokoreri buri bokoenanu actually mbari kwana na bokoreri buri bwekerengo kirikiganeri ona igana ndo mo cyane no gosoera andake no bumanyi abanyagitari batabwati boisaine abateresa abayiga bawo kole mirimo andake neli batari go kole mirimo yabo boikera ntaseki enganeri Onkorogo no egosoera emeshahara gose na ignorance y'abantu babwati ikiagire mirimo yawo serige keroso mretonyo gosomere to buraria no manyiteka no bwete go kole bintu getiga iga umunyagitari kochiesa no bo kosogo kole mirimo aso mubere bwo muntu na ndetari go ikirana no kogosereri ubugima bwo muntu igono wotabanga n'abanyagitari bitona barabunga tigango bakuri mirimiri asubikirano etu atabira nsema yende nali bakumya sinja baruri barabange lakini neba nabo igo naike kwanyira umuriro libono umunyagitari eneke kilio somete gwakora exactly unabona ekesi ne kige ko bekira sinchu kuno guchesa n'ubwa bumuntu kwanyira ndake kera nanda guchuturu cyusiri eito muntu siri bugima mangano na yua bere lakini Onsarigo tali asobeta to mwana one egasinere yo kupatisa egasi buna bona yokorosi lakini kana matese tagia sitinya gitari tinda kura egasi nere yo kupatisa abantu bagokora bapatisa bachira guchika lakini ntate koteba iga abanyagitari kwanza chisukuru chiko somya abanyagitari etakire kabisa bamanye ngoyero beire oyiri yani uko ipi omanya koenda kugweni aba abona sukuru bono gwakwanire bya obogima bwa abantu tali retio korosi obogima bwa abantu tali ezi myokorosi erina bekoli malimo na ande cheoke lakini omuntu okolima olimire sokoro bona chisa mo chiri chaka wangu ale kwa romo sacho yo mokorusi welino akarusi kuno muntu utabwate bumanyi boisaine kwambwatire bona akasiri bono muntu yo muruseti abante kurana kupake skuru ili asomete skuru okay bono Matilda na sukuru asincho togenda tigo traji ukuro magano yoko lete yatujuru mwanchi muliri asinchi ni king channel sana twairo muliri sensa boye chiro tumanye igoro ya 710 star 710 ash yani abona mambia ayoko nyakudiragali andake tubwati TV kuliri na bona Getembe tubwati ko se ne gasinge nyomba tubwati ko se gali ne tubwati no ene ne fridge tubwati bintu gutibi ebyengencho lakini bona gwetera se echiro ya soko bora ebintu bigana buko binyora seri golirigi yakima ebintu biriga bya kuruliru biriga igana na boto bibati yago erire onyorere egento ekemo asiri golirigi nsekegma gatuko na soko bora abona mambia ni gukubata agenda sisi ni yago monchi muligere no matagali myoka gali sisi ni yago yakoboko bata star sokoro star 7 10 ash na ginateba yani star 7 10 hash na ndega ki star 7 10
710 hash kerwa batiri star 710 hash mwachumo ligero motegereri nga ego kuira AMS mpaka se option gali igenda number 1 ekuruga option ere active bids kerwa batiri option number 1 gali active bid ni go kuira se echiro ya soko bora na ndeba ide na ngotenga welcome to soko bora igere gwaswa se echiro kerwa se echiro bona una lero ni nuche binte binge bire galia ebintu bya maulia makenga gwita siringi usene merongo ibiri yuka na bukwenyera ATV eya ago ayuganite manyishi ngibe no gibiro nyore TV by the way igonga bono nchuga nyetai swagali echorere ebintu bibangire nambe ya mukwenda ibiri shatunye bono gokonyora egento kerikeredi goliri yoganite na ndege ntuga nete abika kebatega ali beke na mbelia ekuira ya masemo buka asi account nema yokuira sa account nema bekango Getembe FM aguse Getembe TV korengana na suri getu saso tegerete onye ukubeka elieteli ya Getembe TV libeke Getembe TV libwataine lile in small letters eligere onyara ko bagoko genda emasemo gali kere yago brombutiri ubeke pin namba yago ngayigo egenteki na bakonyara gwatembere bahati yago naye na bokuire gentekyo asili guli lili kekegima yakore gentege kurulire yakanire chibasira chinke bona ikigencho enene ayunyolenga account name likagali Getembe FM elitali yenge yani like libwataine chiuta chinke kusige Tembe TV chinuta chinke libwataine litabwati space eligere onyara ko bokobeke pin yago onyole bwetemere gentekyo ganiti tokonyolinga star 710 ash asumurbuliga usoko bora echiro ya bene ego kwa ubwansu obone karatika Onsarigo asa bange bakuti bakufiri mbaigwete kabisa konyore binte bya singe chama guliara inse Onsarigo karategerera mama obwategekene nebona mukomo gambi soko rero ko banye bintu bire chiro tima itingyo osya tigarato Matildah so banye bintu bire chiro no era soko na bakonyoro mu yoga tegerera no manye te pambu ya mache tukolale pambu ya mache so ane tishilingi emerongo ibere imagine pambu ya mache ishilingi emerongo ibere osibate pigipigi motorbike bajaji 40 shillings kuratika Matildah kuratika no ema nare matundu ko myoka yani nga 40 shillings ko bwate pigipigi ko ile gasi yako tag 40 shillings Obaigwa nto bwate Dell laptop ko se laptop ya Dell yere ogoso ane shilingi emerongo 3 na Obaigwa nto bwate generator 54 kai sokoro bibiti ziri emerongo 3 bwate generator bano kosungu gachiri bako binte bako sprepu ye bako sungaiga na bano kosunga bibiti bono asenye Matildah kunyori bintu bire chiro ga uruti shiringi chinga emerongo 2 emerongo 3 emerongo 5 kwanyori bintu ebyo bono ikiro koraye kura so system yago bata star 710 ash star 710 ash umyoke gali active orbit option number 1 eliro gende ya masemo go ikagabo bago kuira mpaka gali anse echiro ya zoko bora asidi tibyo sibiro biri gali chole na mbeye mugo se namba 3 kiliyo gani ti ukibete gali yego kuira gali ya masemo go saba account nema bikili Getembe FM libwa taine lira se small letters guse Getembe TV libwataine lire in small letters elira kurugago yago promptiri obeke epini namba yago obeke ego na chishiri chiri kwa gandi jikobe konye 20 bob onye 30 bob elira mukonyori bintebi one pigipigi 50 mapeki Onsarigo kentorare ko tebyo mwancho muligere no mwancho motegereri mwambutura uyo Matildah nare ko motebinga naki ekero muntu okolikaga abo account name kakiga no abantu abange batuguteire chipati account name ni gokolika Getembe TV asamalika make na anda ebwataine ika tolika Getembe TV etazi FM etazi TV okolika elietali bwataine ndase amalika make mapema basi wali mwachubuliringa nara yukuru soko bora kulinda se Engambo twali gukwanira igore sector chenu banyagitali baito mokoro merememi yana ande byabona soli mokoro merememi ya na kwerekeye boruri baito banyoro bakonyi chikora kaisato Getembe FM na mangana mayejure likwambukano ali stand by kulinkura tuli asense mediende eyure ensemo ya kane ya request abo ase amangana yobo chenu ase chinyagitali ekeroko genda kwegura useno mutuku wati nkwanya kurwara kwegura senende ukoroma karata alire nyagitali erirange na liekere gutoka no bwato muchando oganetio bokonyi boigoro mono kwanyara ko barifad na lyokonyo robo koleri bwabwango te otara uchinyagitali ene bune level 6 kwagenda gotevanga andake usene ugwati bole usene kyara guste kwagocho amaenepi basuru mwachubuli tugenda muntu mukoma kenchi kurwa besana usuri Geoffrey Onsarigo Matildah Obaigwa na Onkorogo skirboy Network ya Getembe.